Bayabrok, o swngcharo kwbangma borokrokno achaio, phiyaba baksa hwnkhe duniano swlainani bagwi se achaio. Mark Zuckerberg, bo bo haino khoroksa omo hai khlai manya bui samungno khlai phunukha, abono imang hai se ma tongjaknai. Tabuk duniao kwbangma borokrokno Facebook ni malik Mark Zuckerberg hai wngnani muchungjakbaio. 14 May 1984 salo Mark Zuckerberg achaio. Tei dolrok Mark Zuckerberg bo chwrai phuruni simino computer rokni belai khe sok tongmani. Tei bini father eba bini baba bono o computer swrwngna rogo belai khe sahajyo khlaikha. Mark Zuckerberg ni brain belai kaham, bini baba no bo question rok swngkhe bini baba ri manya, tei aboni bagwi Mark Zuckerberg no tuition master rinani nangkha computer ni. O bini teacher no bono daily daily computer phwrwngo. Dolrok, chwng Mark Zuckerberg ni buddhi ni kok sanani thangkha hwnkha hwnkhe, bo chwrai phuruni simino computer teacher no fail khlaiwi ri rwkha. Mark Zuckerberg ni bini teacher bo, bo bai question rok swngjakha hwnkhe uttor riwi manya. Mark Zuckerberg 12 bosorono bo kaisa messenger swnamkha. Aboni bumung GNUnet Messenger. GNUnet bo bini nokni siming boni baba bai kok sanani bagwi bo abono proyog khlaio. Bayabrok, je boyoso chwrairok game thwngnani suru khaio, a boyoso hwnkhe Mark Zuckerberg game swnamnani se suru khailaikha. Tei boni yagulo hwnkha hwnkhe Mark Zuckerberg Harvard University o admission wngwi paikha. Aro jaga bo haino Mark Zuckerberg belai khe intelligent student. College ni pore hwnkha hwnkhe bini oro Facebook hwnwi kaisa bijap tongmani. Tei a bini Facebook bijabo bini college ni student rokni photo rok tei borokni details rok tongmani. Obo hai kheno Mark Zuckerberg uansugwi kaisa Face Match hwnwi website swnamnani suru khlaikha. Tei bo o jagao chwla bwrwi ni photo tonwi compare khlaio. Tamo hwnkhe jotoni slai hot bomo wngkuk. Tei college khaimani pore hinkhe Mark Zuckerberg bwrwirokni photo no extract khlainani bagwi nai bini college, bini Harvard University ni website no bo hack khlai ri rwkha. Tei abo a jugni belaino strong website hwnwi manijakmani. Face Match hwnwi bo website khulokmani abo college o bo belai kheno famous wngwi paikha. Phiyaba college ni baksa bwrwirok abono apotti khotikor hwnwi birodhi bo khlaikha. 2004 o Mark Zuckerberg Facebook hwnwi kaisa website swnamkha. Abo Harvard University o simingno famous tongwi tongmani. Phiyaba ulo hwnkha hwnkhe twrwk twrwk abono alka university rogo bo haino posondo khainani chengwi paikha. Aphuru Facebook thwngnairokni population din bar din barwi thangkha. Tei Mark Zuckerberg abono nugwi bo decide khlaikha, o Facebook no sudu student rok siming ya, abono joto duniani borok thwngwi mannai hwnwi. Tei aboni pore Mark Zuckerberg college no yakarwi nai o website no bo samung khlainani pura monojog rwui hard work bai khe bo chengnani suru khlaikha. Olo omono 2005 o Facebook web ni bumung no swlainai bo sudu Facebook siming bumung tonwi ri rikha. 2007 jora lakh lakh business file tei profile rok wngwi paikha. Hai khe ulo a somoi phai paikha Facebook no pura duniya o no raj khlainani a somoi. Tei obo 2011 sal jora omo duniyani jotono se kotor website wngwi paikha. Bini intelligent bai, bini hard work bai Mark Zuckerberg tabuk wngwi paikha internet duniyani badsa. Mark Zuckerberg o Facebook app swnam phuru bo aphuru bebagwi bini 19 bosor khosi. Mark Zuckerberg aswk chwrai chikon te phuruno bini samung kotorma khlaiwi paikha. Tei tabuk a Facebook app bo jotono tabuk duniyani joto borokno mililaijak. Hai khe dolrok, ano video no bahai nangjakha, naithokjakha hinkhe like khaidi. Tei nwng tabukbo ani channel no subscribe khaiya kho hinkhe please subscribe khaidi. Tamo hinkhe obo haino ang norokno teibo video kwtal kwtal swnam phunuknai. Hambai joto dolrokno.